Патшалӑх влаҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем ҫуркуннен пӗрремӗш кунне савӑк кӑмӑлпа ирттерчӗҫ. Тӳре-шара йӗлтӗр ҫине тӑрса хӑйӗн черетлӗ 13-мӗш спартакиадине хутшӑнчӗ. Ӑмӑртусем Кӳкеҫри Улӑп спортпа сывлӑх центрӗнче иртрӗҫ. Кӳкеҫри Улӑпа ирпе ҫӗрех пайтах ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансем йӗлтӗрӗсене сырса пӗр-пӗринпе ӑмӑртма тухрӗҫ. Чупу пуҫланиччен правительствӑн вице-премьерӗ Александр Иванов пурне те Ҫӑварни ячӗпе тата ҫуркунне пуҫланипе саламларӗ. Ырӑ сӑмахсем янӑранӑ хыҫҫӑн хӗрӳ ӑмӑрту пуҫланчӗ. Спортпа туслӑ пулни пире ӗҫре хамӑр питӗ пулӑшса пырать. Эпир май килнӗ таран йӗлтӗрпе ярӑнма, ишме ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Спортпа туслӑ пулни ӗҫре те пулӑшать, хамӑра пӗрле туслӑ ӗҫлеме те коллективпа туслаштарать, пӗрлештерет. Ҫавӑнпа та спорт питӗ лайӑх япала, унпа пурин те туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Ӑмӑртура виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулмалла. Ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх чупу пилӗк пайран тӑмалла. Пурӗ 56 ушкӑн йӗркеленнӗ. Кашни ушкӑнра пилӗкшер ҫын, виҫӗ ар тата икӗ хӗрарӑм. Арҫынсен икӗ километр таранах чупма тиврӗ, хӗрарӑмсем 800 метр сахалрах. Пуҫлӑхсем ытларах хӑйсен вӑхӑтне хут хушшинче чакаланса ирттереҫҫӗ теҫҫӗ те, тӗрӗсех мар иккен. Сывлӑх пирки манмаҫҫӗ авшареметсем. Пирӗн ӗҫре приставсен службинче физкультура ӗҫӗ малта пырать. Пирӗн ун валли спортзал та пур, ӑшӑ спортзал. Ҫавна кура пӗрремӗш вырӑнсемшӗн тӑрӑшакансен йышӗ пысӑк пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен хушшинче мала ял хуҫалӑх министерстви тухрӗ. Республикӑри федераци тытӑмӗсенче тӑрӑшакансенчен Шалти ӗҫсен министерстви ҫӗнтерчӗ. Муниципалитет ӗҫченсенчен пӗрремӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗ тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Рахимова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.